Tini no khe salha April saisni bosi 24 wo joto Kroinang para chini mma-mpha, chini tangsongpal, tini media ni buskang wo kauthai thainoi kaugboima no sakhouh man jora chung mai ha. Armi poila wo ang kaba ou, ha ni brouh pho chung kaugboi sakhouhmo no bchi ye khna ni thou. Khe tini bo tma mi hing ya se khe, betha lachi song ha, betha kri song ha. Tito Mog nougkha borsi borsi brao tongsao nang na. Khe brao slái skang ha kha ye tongnai raja bangma bo tongsao ha. Khe boro wo ching bipod ong ye klái ye phai ye, sornathi mmung no tui ye chung phai ha. North Tripura wo nougkha borsi 24 bang ha. Khe abo ni loge ching jila jila wo ching no ting apai ye, tini boro le samoi no se nouhthai rzangnoi, nouh kurtham nouh broi se. Hing khe abo se bo gari sisa nanglaiphimo ntate wo se sornathi go back. Sornathi go back hingmai mani brao ni yakpha wo yakmar pho kroi kha. Brao slái kchu upor mohol, central government, Tripura government, Mizoram government, Bru leader, Tripura ni pa Tripurasa rao pho tini yo keha phongkhou kiao ye sornathi hing si ya. Abo no se bo chini Tito Mog ha rao chung se, chini PRTC maipai ye, ST maipai ye, ration card maipai ye, Aadhaar pa maipai ye se sornathi go back ong tong. Khe bo ba chingba tini ang joto dorsok rao no pho nai di, chingba sornathi de ong tong kho. Keha phung si ya. Khe bo no se sornathi hing tong aske sorkar jobab, brao ni jobab khna ye, je sornathi hing tong man saka wo action la ni ong tong. Action la ni ong tong. Tini bo ni kau lachi mai chini brao baimo tate wo defamation. Chini saka wo hamyama lachi phnuhmo ni khe brao kau sphai ye sorkar tini chini haba la ni ong tong. Abo ni loge wo tini yo Tripura sorkar chouh ya, Union Home Minister Amit Shah, Prime Minister pho si thou. Brao ni kha hammo chini saka kha tongsong nuhmo se, Tito Mog ha rao chouh se chini jobab ri ye Mizoram pherao thanng di. Je thing zaga pherao thanng di. Brao ni ha inches khat pho la ya chung. Brao ha ri saomo pho kroi. Brao tui tho abo khaing sao ya. Brao la saomo pho kroi. Ang se signatory, ang se agreement khe phai ou, ano bo ang si ou, India ni je ain tongmo dei, forest land no diversion ri yamo se, Tito Mog ni tini wo sitsa bo brao ni pata klái sing ya tini joto ni buskang ang samchu. Ong baoh ye, tini chung le solution nai tong khou. Brao tma sam ya khe SDM bai Reang pho wo, chung le thanng ya road block khe se khe tong. Chung le brao ni kau mane ye, prosason kau mane ye, central government sahka se khakchangmo kau sapai ya ong ye tong tei wo. Khe location kring chiktham wo pa Tripura manang joto tong no le, brao le brouh kaham sei. Je chaya the le bo Tito Mog se. Adar ya lugo rao. Brao chouh se bakhan mai phi ye, go back, go back. Abo Kaubru bai bo sa ya, foreign ni kau. English the bo chari samai ya bai se bar khe sa tong ou. Mpha ni kau ya bo le, mma ni kau ya, foreign ni kau se. Brao bsa sai kau mai. Chung sai kau bai bo thung ya, Kaubru bai se thung tong ou. Are ba wo tini wo, bo go back hingmo, tini chi kau, uchih utor pherao ye, brao ni kau sa deramo, khoma sai ni thou. Khoma sai ni thou. Tini boro, Kroinang para rao chouh ya. Bangma nouh saisi douh. Rzaskouh kurnoi nouh chidouh, nouhchra kaha chung location kring chitham. Bono pa manang mai sing ri himbo karon no khe chung kha saha, khe ching taoh bo yaktor bo tuisa ya, da bo tui ya, hor pho tui ya, brao ni sahka wo nosto khe ni ching nai ya, kaham khe se taoh bo horsa, aichouh khe se chung hing tong ou. Tai chini broi mtho rao saha, tui khau nang ou, bola nang ou, kripai se kha nangpai, tini nouhsingkho ni baihkhouh rao ya se tong ou. Bo sorkar sining tho, being santona mai ye brekhe santona mai ya nai. Santona mai ni bo panda, Tito Mog no score ri khe chini para pho ri ning tho. Tito Mog ha rao chouh le, brao ni life le, brao chouh moilo kroi, chini pho life moilo nang sei. Ano bo nouh siphaing keha ma ri ning tho tini chini. Nouh ha ni siphaing keha keha central government rao ri ning tho. Bo se tini ang samchungmo le are bo wo. Khna di, joto ha ni lugo rao, sbo lachi mai. Bru lachimai, sbo lachimai, Titomu lachimai. Being le jila jila nouhthai saisi kanai tong ha. Being le jila jila wo hazar hazar kanai tong ha. Keha bo tausama bo mthoilai ya. Tausama bo dus kroi. Chung le brouh bai brouh se nailai phi mai yang tong ha se khe. Sbo chaya joto ha ni brouh sini ongtho, Titomu ha rao. Para mmung se, Bangla mmung se, Tito sbo abo se mung ongkhao tha. Being le para mmung se Kaubrung tong ou, bodei khe ong tongmo ni para bo no para ksao ong se. Are ba wo, chini no hapta ksungha bai khe baihkhouh ri di, chung no hing ha, brao no le sal noi bai abo para bai ni ongthou. Tini chang sal noi bsing wo, bo chini no, brao le hapta bai chini no bai di to, brao le sal noi bsing aboro network kroi zaga wo para sorkar ta khari nung thou. Network kroi ba karon se bo gothona ong tong mi. Are bo wo, tini ang samchu ha, joto ni buskang bo si chung, bo si tui klái ye, waiha pho chung kau tong pho ma salai ya, lachi sung ha se, grising ha se, hing khe chung to phungsari utor dokhin sakar satang, soktor pho ma berai nai, tui kchang pho ma khau nai, tui tung pho ma khau nai. Chini broi chrai, chrai khnai mma-mpha rao secure ong ya bo karon no khe ye, yak to ye, yakoung to ye, bo solution ong ya ksung le, talha de, borsa de, bosinoi de, solution souhphai ya le, chini para wo hor nang sa nang security tongphai ni ongthou ye tini. Khe abo loge wo, brouh bai brouh bo karon no khe, chini kchar wo sorkar dai intervene khe ye, brao de chaya, jang de chaya nai ye. Taoh wo chini bai thaibroi police ni yak wo tong ou, tini brao document pha yak wo se, tini arbo khe kono kauphi ya, mitha kau ya, arbo khe bono je khotipuron ongmo dei, brao ni ma mai, mai mar mai thou, hing khe aro bingtai ong ye, yasku kau nai thanng ha, bsaoh nosto nai thanng ha, abo pho je doctor ni chikitsa ma tong, brao ching pho reimbursement khe ni ongthou. Khe tini ang sa, khe tini joto no khakchangmo kau samo bai khe, bo Groinang para wo le, bo nouhthai rzangnoi kurtham nouh nouh chung ya, tre Isor ching no nang khe te brouh bang pho no phai nai. Khe bodei khe ong nai tong khe, para state hingbo khe brao mukol mungsa ching khaphang mai tong ou, para ktor no le bodei khe ong mai ya. Ajang no Tripura le nouhthai saisi saisi ong tong se, tini jora phelaimo kroi, Dhalai district le kroi, bo state the no brao bo karon no khe, bo le pura puri brao ni chungmo sentiment nosto se. Ong baoh ye tini Titomu ni chini takhu rao, Bru pho tongmai ou, Jamatia pho tongmai ou, Chakma pho tongmai ou, tini Tripura sanglaimo dei khe, bo ni akol kose thou, bo ni chungmungma no tini ching withdraw thou, joto case khemo pho kauphi se, bina case, thanng pho thanng ya houhgra rao mung, ang Laltingliana aini mung pho, ang mi Gondasora tong ou, abo pho ang se instigator, ang se phai ye kau phai ong khe, bo le joto ha ni lugo sining thou. Ar dar ya lugo rao. Abo aini mung no se thanng bi FIR ri phi mi, kauphi. Prithibi le 100 plus kauphi se bo le. Ang le hor wo bo phai ya, hor wo phai ya, sal wo bo phai ya. Ang le keha brouh snam ni hang tong thing se aini mung wo OC bita wo case nang khe tong. Bo le prithibi ongmai ya. Ongmai ya ongmo no ching sitho, joto sitho are ma wo khakchang ha. Tini khnai ching solution souhphai ni ongthou, solution souhphai ya khe nouh bai siphai. Boro Tripura ni state rifle chouh ya, central ni siphai phai ye, chini brouh no santona khe khe ye, brao ni peace and harmony chini sahka souhphai ye, tang ye, tui ye, chá ye, nouh houh khalai ye, bihih bsa uaing khelai ye tongmai nai ni khe, joto ni media lai phari ye, ang kabau ri ha. Khe bo Titomu ni akol le, keha pho ha ni brouh sithou, bodei khe keha pho ta tui thou. Bo se ang tini kchai ri mchungmo le. Khe sornathi go back hingmo, tini ching surrender ye withdraw ye, chung kose ha, chung krom se hingmo kau, je dui lai phla ye pho, media dui lai phla ye de, sorkar dui lai phla dui de ma sa ning to, sornathi kroi kha, 100% Tripura ni citizen se. Ar dar ya lugo rao. Ano khakchang ha, bono chini khakchangmung le. Thank you, joto ni sahka wo hambai. Hing khe, nrao le tonglai di brao.